Nije li tako, Norme? Strašnije je nego što izgleda. Svi imaju kacige i skejtove? Da! Spreman sam! U redu, Ferbe, uključuj. Idemo u Sunđer grad. Ništa nije tako dobro kao vožnja u Sunđer gradu. Drao sam kolena, a love sam u slobodnom padu. Nećeš da se udariš, jer sve je neko u Sunđer gradu. Zato probozaj se na nekoj urbanoj rampi sad. Dođite u Sunđer grad. Sunđer grad, da. Nema modrica ni potresa, nema bolnih posljedica, bez proteze zavoja, nema ni bolnica. Ko skočiš pa se prizemljiš, čak i glavom udariš, a da tvoje zdravstveno neće morati da plati. Dođite u Sunđer grad, dođite u Sunđer grad, dođite u Sunđer grad. Dođite u Sunđer grad, dođite u Sunđer grad. Ovde su modeli naših vozila kojima upravljaju roboti.